Cześć, witam Was na kanale Rootblock i dzisiaj zajmiemy się porównaniem robotów sprzątających. Wzięliśmy tym razem high-endowe roboty sprzątające chińskich firm do około 5000 zł. Różnica plus minus 10%, ceny się różnie zmieniają, więc przyjmijmy, że 5000 zł. No i będziemy sprawdzać, co dokładnie sobą oferują, no i który wygra, więc do dzieła. Szybkie przedstawienie naszych przeciwników i od razu Wam powiem, że chodziło mi o roboty, które są dostępne normalnie w Polsce, nie są ściągane nigdzie z AliExpress i z innych źródeł. Są w oficjalnych dystrybucjach, właśnie kosztują okolice 5000 zł. No i co najważniejsze, są robotami kompleksowymi, czyli posiadają stację dokującą, mopują, no i co najważniejsze, inteligentnie sprzątają. Na warsztat wzięliśmy Narvala Freo X Ultra. Jest to odkurzacz za 5499 zł w momencie kręcenia tego materiału. Jest z nami także Roborock S8 Ultra. No i jest oczywiście Dreamy L20, również Ultra. Wszystkie są Ultra, więc zobaczymy, czy Ultra będą sprzątać. I od razu Wam powiem, że nie będę się zagłębiał w specyfikacje, bo chodzi nam o to, żeby sprawdzić, jak sprzątają, jak mopują, jak radzą sobie ze stacjami dokującymi, czyli wysysanie brudów, zmiana wody, bo każdy robot potrafi sam sobie zmienić wodę, jak osuszają pady, no i co najważniejsze, jak głośno pracują, no i jak są efektywne. Każdy robot ma swoją wyjątkową funkcję, o których powiem podczas sprzątania. No jeśli chodzi o wygląd stacji dokujących, oczywiście wygląd kwestia indywidualna. Jeśli chodzi o Narvala, błyszcząca biała stacja wraz z wyświetlaczem. To jest fajne, bo tutaj na górze jest po prostu ekran, który wygląda gadżeciarsko, jest spoko. Po otwarciu klapy oczywiście zbiornik na czystą, brudną wodę, a także odświeżacz. Ta stacja jest najmniejsza z całej stawki, natomiast nie ma wysysania brudu. Narval argumentuje to tym, że ma kompresję brudu, czyli worek, który jakby próżniowo kompresuje ten kurz. Podobno ma działać to tak samo jak klasyczny worek w innych stacjach. Sprawdzimy. Jeśli chodzi o Roborocka, stacja duża, natomiast wszystko tutaj jest, co nam potrzebne, czyli brudna woda, zbiornik na czystą wodę, a także klasyczny worek, który wymieniacie raz na 3 miesiące. I oczywiście w zestawie taki worek dostajecie. Po każdym czyszczeniu stacja wysysa wszystko z odkurzacza. Dodatkowo tu jest uszczelka, więc nie musicie się martwić o przykre zapachy. Stacja akurat czarna, tak jak mówię, kwestia gustu. Na ten temat nie będę polemizował. No i na końcu Dreamy. Tutaj jest ogromna stacja, to trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że musicie mieć albo bardzo duży dom, albo macie gdzie to ukryć, bo przy metrażu typu 40-50 metrów, to niestety ta stacja jest dość duża. Klasycznie zbiornik na brudną, czystą wodę, jest odświeżacz powietrza, w Roborocku niestety jej nie ma. Worek znajduje się tutaj, worek jest największy ze stawki, natomiast niestety stacja jest największa. Tyle z teorii, przejdźmy więc do sprzątania. Zaczniemy od Narvala. Dwie małe miotełki, szczotka centralna, gumowa z włosiem, dwa pady trójkątne, one nie wyjeżdżają, są cały czas w stałej pozycji, ale Narval ma coś takiego jak AI. No i raz, te trójkątne pady widzicie, że się stykają, więc nie zostawiają żadnej przerwy. Dwa, że on jest w stanie dojeżdżać do krawędzi i tak się ustawiać, żeby tą krawędź także czyścić. Oczywiście ruchome koło i normalne koła, które są w stanie pokonywać wyższe progi, a także wyższe dywany. Roborock od spodu ma szczotkę z dociskiem grawitacyjnym, jak widzicie tu wszystko chodzi. Ona jest podwójna i jest w 100% gumowana. Koła są dokładnie takie same. Jest niestety tylko jedna miotełka, no i pad do mopa, jak na odkurzacz za 5000 zł, trochę słabo. Jeśli chodzi o Dreamiego, jedna miotełka, szczotka pojedyncza wraz z grawitacyjnym dociskiem. Ona jest w 100% gumowa, no i dwa pady okrągłe. One też się stykają, nie zostawiając odstępu, natomiast Dreamy ma fajną funkcję, dlatego że jeden z nich się wychyla i jest w stanie dojeżdżać do krawędzi. AI automatycznie analizuje to, co się dzieje, no i kiedy widzi krawędź, to po prostu wychyla tego mopa tak, żeby nie zostawić ani jednego miejsca nieposprzątanego. Zacznijmy sobie od zmapowania naszego mieszkania. Jest to mieszkanie, w których nigdy te roboty nie były, więc zaczynamy od mapowania, mają sobie poradzić. Wydzielamy następnie strefę, dosypiemy troszeczkę naszych okruszków, no i co najważniejsze, pobrudzimy trochę podłogę dla mopa. Dwa słowa o aplikacjach. Wszystkie oferują bardzo podobny poziom obsługi, menu, to wszystko, co oferuje odkurzacz, jest bardzo zbliżone, więc tak naprawdę gdzieniegdzie zdarzają się błędy w tłumaczeniu. Czasami lepiej jest zmapowane pomieszczenie i lepiej to jest pokazane, czasami gorzej, ale to wszystko jest na podobnym poziomie, więc tutaj do apek dałbym totalny remis, dlatego że raz, że nie jest to aż tak bardzo potrzebne do funkcjonowania odkurzacza, dwa, że robicie po prostu czyszczenie, programujecie sobie go i co jakiś czas sprawdzacie na tej aplikacji, a w tym przypadku każda sprawdzi się dokładnie tak samo. Zaczynamy sobie od odkurzania. Mamy oczywiście drewnianą podłogę, parkiet oraz kafle, no i parę utrudnień dla naszych odkurzaczy. Postawimy także na środku krzesło, no i sprawdzimy, jak sobie poradzą. Następnie przejdziemy do konkurencji mopowania, no i na końcu werdykt. Narval zaczyna pracę, a my rozsiadamy się na sofie i będziemy sprawdzać, czy nam przeszkadza. Będziemy mierzyć jego głośność.
i to, czy jest uciążliwy dla reszty domowników. Wyznaczyliśmy mu ten obszar, o którym rozmawialiśmy. No i co najważniejsze, zobaczymy, w jakim czasie posprząta, ile zużyje na to energii, jak będzie głośny, czy dobrze posprząta, no i co najważniejsze, jaką będzie miał strategię sprzątania. No i od razu zmierzmy sobie, ile ma decybeli. 51, 53, naprawdę fajny wynik. Krótki komentarz. Jeśli chodzi o progi, no to wiadomo, fizyki nie oszukamy, tutaj nie są w stanie wciągnąć tego brudu, więc tutaj to zostało. Natomiast cała powierzchnia jest posprzątana nieźle. Oczywiście najbardziej problematyczną rzeczą było krzesło. Noga jest wyczyszczona nieźle. On niestety przez to, że te miotełki dosyć mocno pracowały, no to wszystko sobie tutaj rozniósł. Dwukrotne odkurzanie załatwiłoby sprawę, to na 100%. Odkurzacz rozbryzguje ten brud, no i później już do tego nie wraca. Przy takich cięższych zabrudzeniach po prostu jest potrzebne odkurzanie dwukrotne. No i odwaga wyjazdu pod krzesło, nie odważył się, zmieściłby się, natomiast ostrożnie traktuje meble, więc to można powiedzieć, że jest to plus. No i zobaczmy, jak ta kompresja brudu. Jakby ciężko skompresować rzeczy fizyczne. Może kurz by skompresował, no ale tu, jak widzicie, wszystko jest pozbierane. Fajnie to wygląda, można to po prostu wyrzucić, natomiast czy to przetrwa 2 albo 3 miesiące? Producent mówi, że 32 godziny normalnego sprzątania. Przy zwykłym kurzu, nie posiadając zwierzęcia, jestem w stanie w to uwierzyć, natomiast no, do mnie bardziej przemawia stacja samooczyszczająca. Natomiast na plus fakt tego, no, że nie musimy tego raz, że czyścić, a dwa, że wyjmować worków ze stacji i tak dalej, no i jest to po prostu ciche, bo odkurzacz pracuje na poziomie 55 dB, co jest wynikiem bardzo dobrym, no i nie hałasuje, bo nie wysysa brudu. No to co, puszczamy Roboroka. No i ruszył. Na start trochę odważniejszy od Narwala, bo wjechał pod krzesło, ale też trochę głośniejszy. Niewiele, ale jest to słyszalne dla człowieka. To jest okolice 57 dB, nawet 58. No dobrze, zobaczmy, jak posprzątał Roborok. Przede wszystkim dużo dokładniej na pierwszy rzut oka od Narwala. I tutaj oczywiście znowu fizyki nie oszukamy, ale zobaczcie, że tutaj przy tej listwie zostało trochę mniej, ale to są oczywiście minimalne różnice. Trochę zostawił makaronu, nie powinno tu być, to akurat nie najlepiej sobie poradził w tym temacie, ale to są naprawdę tak małe resztki, że jest nieźle. Krawędź cała wymieciona, tutaj nie ma tego białego proszku, natomiast najbardziej zaskoczyło mnie krzesło. Słuchajcie, no jest naprawdę dobrze, jak na odkurzacz, który ma jedną miotełkę, to przy nodze zostało bardzo mało. No oczywiście on nie wjechał wszędzie, ale i tak był waleczny, wjeżdżał trochę pod to krzesło, obracał się wokół niego, także naprawdę nieźle. I zostało dużo mniej brudu niż po Narwalu. I co najważniejsze, zobaczcie na kulturę pracy miotełki. Ona jest jedna, ale ona pracuje delikatnie. Ona nie robi tutaj rozbryzgu, ona nie przeszkadza temu odkurzaczowi, tylko ona rzeczywiście pomaga sprzątać ten obszar. Także jeśli chodzi o odkurzanie, Roborok naprawdę nieźle. Jeśli chodzi o głośność, no było trochę głośniej, 58 dB, dodatkowo 73 dB, jeśli chodzi o wysysanie brudu ze stacji dokującej. Trwa to 10 sekund, no i sprawdźmy, czy jest dokładne. Puściutko. Sprzątnięte wszystko, no naprawdę wow. Muszę przyznać, że rzadko się to zdarza w naszych testach, a trochę tych odkurzaczy przerobiliśmy, żeby to pudełko było aż tak puste, aż przez chwilę myślałem, że jest nowe. I wszystko dla potwierdzenia. Tak jest, znalazło się w worku. No naprawdę fajnie działa ta stacja. Zaczynamy sobie od pomiarów głośności. 57, 58. Jest minimalnie głośniej niż Narwal. Wydaje mi się trochę ciszej niż Roborok, ale to są różnice 2-3 dB, jeśli chodzi o całą stawkę tych odkurzaczy. Dreamy zaczął jak zawsze od krawędzi. No i zobaczymy,
jak mu pójdzie. Tutaj zwróćcie uwagę, bo narwal oczywiście podnosi swoje pady, żeby nie mopując, nie dotykać podłogi i ich nie brudzić. No Roborock ma zwykłą szmatkę, więc tutaj jakby też powiedzmy, że nie szkodzi to podczas odkurzania. A Dreamy zostawia swoje pady w stacji dokującej. To jest absolutnie świetne, że on potrafi sobie je sam odczepić i zaczepić. No to jest naprawdę niezła funkcja, która no, zdaje egzamin po prostu. Dreamy zaskakuje przede wszystkim progami. Słuchajcie, zobaczcie, co tu się działo. W poprzednich odkurzaczach zawsze zostawało tutaj jakiś tam proszek, pył, trochę makaronu, a tutaj jest naprawdę dobrze wysprzątane. I jak zauważyliście na przebitkach, Dreamy troszeczkę zwalnił na tych progach, dzięki temu on tutaj naprawdę dobrze posprzątał. Tutaj już powiedziałbym, że nie wymaga poprawek, jest naprawdę nieźle. Tutaj krawędź to formalność, no posprzątał wszystko, co spadło z blatu, więc było super. Tutaj na obszarze, jeden mały makaronik, drugi mały makaronik, więc to taka, no naprawdę niewielka pomyłka. No i ta kawa i krzesło. Kurczę, gdyby tutaj mu się udało wszystko posprzątać, to byłoby fenomenalnie. Niestety tego krzesła też się trochę przestraszył. Najbardziej odważny zdecydowanie jest Roborock z tej trójki. No i tutaj jest nieźle, bo nie rozbryzga, ale jednak tego brudu trochę zostało. Więc w kategorii sprzątanie, jeśli miałbym oceniać, oczywiście macie teraz czasy, głośność, to jak jeździły, to wszystko widzicie w tej chwili na przebitce, natomiast jak miałbym oceniać tak z pozycji kanapy. Jeśli chodzi o dokładność odkurzania, pierwsze miejsce Roborock, drugie miejsce Dreamy, trzecie miejsce Narwal. Jeśli chodzi o odkurzanie, w tych konkurencjach tak to wygląda. Jeśli chodzi o głośność, no to pierwszy Narwal, drugi Dreamy, trzeci Roborock. No i warto jeszcze dodać, że Roborock i Dreamy mają AI, więc mają kamerę. Możecie używać ich jako kamera normalnie domowa, która jeździ. Możecie mieć podgląd, słyszeć, mówić. No i co najważniejsze, rozpoznaje przedmioty. Więc jeśli zostawicie buty, zostawicie kable i tak dalej, to AI to rozpozna. Co więcej, dostaniecie powiadomienie na telefon, że coś takiego wykryto i gdzie wykryto. Będziecie mieli tego zdjęcie. No i dodatkowo oczywiście zostanie to odpowiednio ominięte. No to co? Mopujemy. Mamma mia, ile to trwało? Słuchajcie, Narwal sprzątał 6-krotnie, bo AI tak sobie wyliczyło, że jak rozlaliśmy to mleko, to jest duży brud, silne zanieczyszczenie, więc wracał do stacji, kilkukrotnie wymieniał wodę. W ogóle czyszczenie mopa jest fajne, bo ten proces trwa dosyć długo, on 3-krotnie wymienia tą wodę. No i zobaczcie, taki mały obszar, cały zbiornik wody poszedł, także nieźle. On tutaj ma też, taką limon, odświeżacz, więc ta podłoga trochę pachnie, to jest spoko. Tu mamy brudną wodę bananową po naszym mleku. Jest dobrze posprzątane, bardzo fajnie. Z tym dojeżdżaniem do krawędzi AI to bym tak dyskutował, bo nie zawsze to działa. On się gubi często przy jasnych właśnie czy kaflach, czy listwach i tak dalej. Natomiast te trójkąty rzeczywiście sprzątają. Ta podłoga jest posprzątana w porządku, więc jakby tutaj nie mogę się doczepić. No i to jest w ogóle ciekawe, bo Narwala można podłączyć do wody bieżącej, tak jak pralkę. Jest taki specjalny secik. No oczywiście w hydraulików się nie bawiliśmy, bo to tylko okres testowy, natomiast taka opcja jest i wtedy już w ogóle macie święty spokój i tej wody wam nigdy nie braknie. Odkurzanie może nie najlepiej, ale za to mopowanie naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o jakość mopowania, to ta podłoga, słuchajcie, jest naprawdę dobrze umyta. Tu się nic nie klei, bo często jest tak, wiecie, mleko, dużo cukru, to się wszystko rozbryzguje i klei się ta podłoga, ta się nie klei. Naprawdę jest tu dobrze posprzątane, no 6-krotnie. Jeśli chodzi o tą listwę, tutaj minimalnie zostało, minimalnie naprawdę, ale to jest wszystko w granicach normy. No z mopowania jestem zadowolony i rzeczywiście dla osoby, która potrzebuje dużo mopować, w sensie chce mieć po prostu czysto w mieszkaniu i chce mieć dobrze wymopowane, to jest naprawdę nieźle. I powiem, że delikatnie nawet czuć cytrynkę.
No to słuchajcie, Roborock posprzątał, trochę tej brudnej wody jest. W ogóle to jest mega fajne, bo on tutaj, jak już sobie wszystko umyje, to w ogóle to jest mega fajne, bo zobaczcie, że on tu ma całe urządzenie, które mu to myje. I to sobie tak jeździ. Tu jest taka szczoteczka, która się obraca i ten mop jest czysty po sprzątaniu. To jest miłe zaskoczenie. Dozuje sobie wodę fajnie. Co do jakości sprzątania. Słuchajcie, zajęło mu to jakieś 15 razy krócej niż Narwalowi. Tak trochę się śmieję, ale Narwal tu sprzątał godzinę, Roborock 6 minut, więc różnica jest. Ale nie ma aż takiego dramatu. No te krawędzie, no to wiadomo, to jest zmora i tutaj no, każdy mop się niestety blokuje, no bo siłą rzeczy jest różnica wzniesień, tak to nazwijmy. Podłoga jest przetarta, jak widzicie tu są takie paski i tak dalej, ale ona nie klei się aż tak bardzo, więc nieźle jak na 6 minut sprzątania. Natomiast no umówmy się, jest to przetarte pobieżnie. Jakby raz, że no siłą rzeczy pad w ten sposób, który jest no, stały i jedzie za odkurzaczem, nie będzie aż tak dokładny jak obrotowe pady. To jest raz, a dwa, że no, smugi zostają. No i to jest takie sprzątanie pobieżne. Roborock świetnie odkurza, ale gdyby miał mopy w formie padów obrotowych, no to naprawdę sprzątanie byłoby na wysokim poziomie. A tak jest to raczej dodatek niż narzędzie mopujące. No i taka jest woda w Dreamy. Jedyny odkurzacz, który wykrywa brud i męczy, że tak powiem, tą podłogę do upadłego, no to jest Narwal. I tutaj akurat szacun, dlatego że on rzeczywiście potrafi wykryć ten brud i doszorować tą podłogę do upadłego. No natomiast no wiadomo, czas sprzątania był hardkorowy, bo ten mały kwadrat on przez godzinę sprzątał. No i zużył całą wodę. Dreamy jakby ma możliwość ustawienia trzykrotnego sprzątania, więc jeśli widzicie, że coś się wylało, to możecie ręcznie wymusić, żeby on to doszorował. Natomiast jeśli chodzi o umycie podłogi, no jest okej, no jakby ruchome pady, on sobie je podnosi. Dreamy jest w ogóle królem progów, bo to, co się dzieje na progach w Dreamy, to jest tak, delikatnie spowalniamy, myjemy, bo wiemy, że jest trudniejsze, jedziemy dalej, więc jest spoko. Podłoga jest nieźle, jak na ten jeden cykl, natomiast no, widać, że tutaj są jeszcze smugi i tak dalej. No, w normalnych okolicznościach ustawiłbym tu trzykrotne sprzątanie i on by tą podłogę doszorował. W Narwalu nie musiałbym tego robić, bo on to sam wykrywał. Natomiast no, Dreamy fajnie, że ma to wysuwane ramię, te pady no, dobrze się czyszczą, to wszystko działa poprawnie, więc przechodzimy do podsumowania. Jeszcze zerknijmy tylko na te pady. One są naprawdę doczyszczone, więc to jest spoko. W ogóle Narwal to aż wybielił je. Także jest naprawdę dobrze. Zapraszam Was oczywiście do dyskusji w komentarzach. Od razu powiem, że ten materiał nie jest sponsorowany, bo sponsorowane porównanie to miałoby mniej więcej tyle sensu co nic. Dzięki partnerom takim jak Computronic i MyScreen możemy to robić, to jest fajne. Sami sobie wybraliśmy te odkurzacze i tak dalej. Najlepsze odkurzanie Roborock. Najlepsze mopowanie Narwal. A jedno i drugie robi dobrze też Dreamy i jak ja bym miał wybrać odkurzacz dla siebie w tej chwili, to wybrałbym Dreamiego. Dlaczego? Dlatego, że jest najtańszy z tych trzech. Druga sprawa, ma wszystko. Czyli i wysysanie, i zmianę wody, i można go podłączyć do kanalizy, co prawda tylko w wersji chińskiej, więc w Europie tego nie ma, ale jakby myślę, że to niedługo wejdzie. Fajnie sobie radzi, jeśli chodzi o odkurzanie, fajnie sobie radzi, jeśli chodzi o mopowanie. Jest takim odkurzaczem kompletnym, który nie robi wszystkiego najlepiej, ale robi to na tyle dobrze, że spokojnie mógłbym mi sprzątać i bym był zadowolony. Więc to jest moje podsumowanie. Czekam oczywiście na Wasze zdanie. Widzieliście, jak to wygląda. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich porównań. Jeśli chcecie jakieś inne porównania sprzętów, to piszcie w komentarzach. No i co? Ja się w tej chwili z Wami żegnam. Mam nadzieję, że nie zanudziliśmy. Natomiast postaraliśmy się tak pokazać w miarę hardkorowych warunkach. Oczywiście nikt nie rozlewa mleka w domu kilka razy dziennie. Nikt nie rozsypuje kawy w salonie co chwilę. Więc te odkurzacze do takiego bieżącego utrzymania porządku sprawdzą się świetnie w każdym wydaniu. Natomiast
no jakby my musimy pokazać to w testach bardziej hardkorowo, no i tutaj werdykt jest jaki jest. Natomiast zapraszam was oczywiście do sekcji komentarzy. Tyle na dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale Rootblog. Czołem!